Ngozo, ngozo, ngoyang, ngoyang, wo we. Ngozo gawng zaw nga kaba sa. Dai ni gaw praw 22 March shata, 2019 rai nga ai. Mahpang 5 ya. Sadung ginra rai nga ai ndai. Du Karai Kasang hpan da ai. Nga hpe e, anhte ni sa hkwi sha taw hku e, dai ni gaw. Manaw manang, kahpu kanau, numhkra. Ai. Ai. Mabau.